pelan-pelan biar nggak terbang. Terdengar ada suara indukan burung ciblek tebu, atau orang sini menyebutnya ciblek alang-alang, dari sekitaran sini. Nah, terdengar ya, tet. Itu suara indukannya. Biasanya ada sarangnya, dan sarangnya di rumput-rumput kering, alang-alang kering biasanya. Oh, ini ada anakannya nih. Oh, baru keluar sarang. Ada satu. Ini mana ya? Mudah-mudahan nggak terbang ya. Tuh terbang. Ini yang satu nih. Mana sih? Itu satunya. Oh, ini sarangnya. Ini sarangnya. Biasanya ada 3 anakan, baru terlihat 2, baru aja keluar sarang. Itu suara indukannya. Mana sih? Oh, ini satunya. Tuh 3 tuh. Tuh, terbang. Nah. Tiga anakannya. Kita lihat sekali lagi ya, pelan-pelan biar nggak terbang. Cantik, baru aja keluar sarang, pantas kok rame. Indukannya kuning.
Demikian, mudah-mudahan bermanfaat.